Lamsogo kok khorang ni kokborok koktwma o ang norai baksa tongo sobdom tini ni koktwma bubak rok wngkha. Tripura hani borom kuchuk beramo achuk khamplai manjak Padmasri boromni sogan manjak mochang thanga dalongni 101 asaima salo hastani montrokra bono kha kaham yafarka te bini sa kaham korongkhe tongoi umor logoi thangtong hwnoi mutani thani suri sanka. Kokti salo tiyo mutai kibina thangthani tiyo kulukmani BCC dok umorni Anirban Pal kokti salni simi naitukmani bono yagulo khwai timao bini mangkthoi naitugui tiklaika National Disaster Response Force Braga thangmani lamao haino hai kinimai singsa lahar party mung party kha party ma thayo Khorokbore army ni langma chokha tei Khorokbore belai khe serious hne koktwma o Khorokbore serious rokno Dinjan Army Hospital ot langjakha. Kishor Bormon phatar haseo thungrung ABBP National General Secretary engei samung barja nai phaijak abono karibo kubuni thungrungni achuk thayo bo samung khlainai khoroksa Khorang salo West Bengal ni hasteo phaye bono BJP Tripura Pradesh General Secretary achuk thayo achuk rjakha. Tini ni kokborok koktwma ron paikha norong sayoi naitongdi kok Khorang.